Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Abagore tutubake sigazo mwami Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubera amashimesha Imana kugira abarinde tubasabe mu cyubahiro cyanyu muzaguruke dusenge Imana twereke porogaramu Imana y'uyu munsi twitanga. Tubasabe muzaguruke twicubahire Imana dusenge mu gutanga raporo ku porogaramu y'uyu munsi itanga. Reka abavyagiye tuvyaguruke kugira ngo duheshe Imana icubahiro, dukinge inzugi dusenga Imana. Imana Data mushobora byose uri mu ijuru, Imana nyamana, Imana ugira neza, Imana iyo uvuze ibyo utegetse bikoreka, iyo wugaye atawuriho yugurura, niyo wuguruye atawuriho yugara. Twebwe ubusho bwawe abahungu n'abakobwa turagushimiye ukuntu watuzigamye kuva mu mwanzo w'ijoro tugashika isaha tugihumeka. Reka tubanze tugukomera amashi. Ibyo byabaye ku bugombe bwawe, twaraho gupfa rubi ntitwari nabo kurokoka, ariko kubera iminsi twongewe ko iratumye tugushima tugukengurukira. Turakweretse rero nyakubahwa ahantu dukoraniye kw'ino mpinga y'umusozi wawe ya Eroyono, tugahe ikaze na karibu mu bikorwa byose biza gukorekera ahantu. Ico tugusavye ni uko duteramuriza impwemu mbi z'abadayimoni ntizituganze, ariko tuganzwe n'ijambo ryawe. Turagusavye ubushobozi bwawe bwose aho buri bukikuze zino mfuruka zine z'ihema ryawe. Uzobugize neza mwami wacu, indirimbo ziza kuririmbwa, amajambo aza kuvugwa, amatazirano aza gukoreka, ibintu byose mwami wacu Yesu Kristo biza gukoreka kuri uyu munsi tubishize mu biganza byawe, abaruza kwikorera. Uyu munsi mwami dusabye kuza kwasamura akanwa kacu, nawe uze kwivugira kuko ari uza kubwira ishengero ryawe. Turakweretse abakiri inyuma, turakweretse abifuje kuza gusangira ivyera byacu natwe uyu munsi bitakunze ko bashika hano, nabo turabazi urabiyereka. Ivyo tubigusavye tuzi ko ibiza kuba byose biza kuba mu bugombe bwawe, turushize kuvyakira tugushima mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Abakozi musabe abaririmbyi bicare mani barizembe cyane. Haleluya, haleluya. Muri iki gitondo Mana turagushima, muri iki gitondo Mana wabicyubahiro. Porogaramu yacu yatanguye uno munsi. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Reka dusabe Pasiteri Etienne aturabire ijambo ry'ifatiro riri muri Zaburi, duce tumarana n'ibikurikiye.
reka tuzaguruke twese. Yesu nashimwe. Reka tuzaguruke twakire aya majambo twese tubyagurutse. Ijambo riravuga ngo iyi zaburi ni iya Dawidi hamwe niyashizwe imbere y'Abamaleki, nawe agaca amwirukana akagenda. Umurongo wa mbere aravuga ngo nzokwama mpimbaza Uhoraho ibihe byose, ishimwe ryiwe rizoba mu kanwa kanje urudaca. Uhoraho niwe umutima wanje uzokwirata, abaciye bugufi bazovumba banezerwe. Nimuhimbazanye nanje Uhoraho, dushirane hejuru izina ryiwe. Narondeye Uhoraho aranyitaba, ankiza ubwoba nari mfise bwose. Bamwitegereje mu maso habo harakemuka, mu maso habo ntihazokwigera hamaramara. Uyu mugorwa yaratakambye, Uhoraho aramwumva, amukiza amarushwa yiwe yose. Umumarayika w'Uhoraho ashagaje impande zose y'abamwubaha akabarokora. Nimumvirize mumenye yuko Uhoraho aryoshe, hahirwa uwumuhungirako. Nimwubahe Uhoraho, niwe abera biwe, kuko abamwubaha batazogira ico bakena. Imigunza y'intambwe ishobora kuburanirwa no gusonza, ariko barondera Uhoraho ntibazogira iciza bakena. Yemwe bana bato, nimuze munyumve, ndabigishe kubaha Uhoraho. Ninde agomba ubugingo akifuza kuramba ngo azabone ibyiza? Uzubuze ururimi rwawe rwoye kuvuga ibibi, n'iminwa yiwe yose kuvuga ibyo guhendana. Tandukana n'ibibi ukore ibyiza, rondera amahoro uyakurikire kugira uyashikire. Inyonga z'Uhoraho ziri ku bagororotsi, n'amatwi yiwe ayabagira umutakamba kwabo. Igitsure c'Uhoraho kiri ku bakora ibibi, ngo ahenerekereze ukwibukwa kwabo mw'isi. Abagororotsi baratakambye, Uhoraho arabumva, abakiza amagorwa yabo yose. Uhoraho aba hafi y'abafise imitima imenetse, kandi akiza abafise imitima ijanjagutse. Amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho ayamukiza yose. Azigama amagufa yiwe yose, nta na rimwe rivunika. Ibibi bizokwica umunyakibi, abanka umugororotsi bazocirwa kw'iteka. Uhoraho acungura ubugingo bw'abasavyi biwe, mu bamuhungirako nta n'umwe azocirwa kw'iteka. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amashimwe ku ijambo ry'Imana. Umukozi w'Imana aje gusoma ijambo ry'Imana, Imana imugezagire. Haleluya, haleluya. Ego, uyu ni umunsi mwiza tugiye kubwirwa n'Imana wo kwa mw'iteraniro ryayo, dukoranye twishingiro rya Erayono ryose. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Ego, reka twumvise ubutumwa bwiza buciye mu ndirimbo. Mugabe mbere ko tubaha akaze mu ndirimbo, bashaka twumvikane iki kintu. Yesu nashimwe cyane.
korale kanguka yo gahikanenga nibiraza imbere. Ukuvuga niko ndavuga iki kintu. Nta korasi dukeneye ko muza gutera. Korale niza kuvayo gende cyanyeje. Korale kanguka iba yamaze gushika imbere niko ndavuga. Nta korasi muza gutera. Korale nivuyemo indi zoba yashitse kuri stage. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Turabe tuze gukoresha umwanya kugira ibintu bize kugenda neza.